Hola, ¿qué tal? Buenos días. Soy María y bienvenidos a la Piscina de María. Pues hoy hemos hecho una excursión a una laguna que nos han dicho que había muchas tortugas y se llama Estany de l'Olla del Rei. Está en las afueras de Barcelona, en Castelldefels. Y aquí os voy a hacer aquí tenéis un vídeo de lo que estoy viendo, que es increíble. Aquí las tenéis, las tortugas de agua, hay muchísimas, aquí hay otra. Pues nada, se acercan aquí, vienen a verme para ver si les echo algo de comer. Estamos en Castelldefels, en el stand de l'Olla del Rei, y hemos venido a dar un paseo y nos hemos encontrado con todas esas tortugas que están sacando de la laguna. Y bueno, hoy aquí hay una persona que os va a explicar por qué las están sacando. Hola, formo parte de la plataforma de Salvem la Olla del Rei y hoy, dando un paseo con mi perra, pues me he encontrado que hay 3 chicas de la Fundación Fundasplai en colaboración con Decathlon, y están llevando a cabo esta actividad. Llevan 25 tortugas recogidas, que no parece mucho, pero que cuesta mucho de coger porque son animales que están en el agua y tienen que utilizar unas redes. Todo esto se hace porque este animal es un animal muy agresivo, que se cría mucho y se reproduce un montón, que mata a la especie autóctona que hay aquí, que es una tortuga que es más, tiene otra manera de ser, y la está matando. Sobre todo, a la hora de comprar una tortuga, por favor, piénseselo 2 veces. Una tortuga dura 40 años aproximadamente y puede llegar hasta 80 años. Es una mascota que no la va a poder tener toda la vida y que va a acabar en un sitio tan bonito como este. Por favor, tengan conciencia, no lo hagan y desde luego no lo tiren en este lugar. Muchas gracias. Nada, aquí las tenéis. Da mucha pena porque ahora nos acaban de explicar que todas esas tortugas, si no las adoptamos, las llevarán a un sitio, y bueno, si no están adoptadas, pues las sacrificarán. Vamos a concienciarnos un poco, porque estos pobres animales no tienen la culpa de que los compremos y luego los tenemos. Que esas tortugas tengan suerte y que las adopten. Y bueno, adiós tortuguitas, que os vaya bien.